أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك. نحن نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن. أحمد الحاجي. О, Ахьмад-Хьаьжин фондера сагӀа дахьаш даьхкина ду. Дала сагӀа йойла, Дала къобал сагӀа йойла. Ахь гайтира майра. Ахьмад-Хьаьжин фондера даьхкина сагӀа ду. Дала къобал сагӀа йойла. Амин, амин. Халкъан нахилера маршо ларина. Ахьмад-Хьаьжин фондера сагӀа. Ахьмад-Хьаьжин фондера сагӀа даьхкина. Дала сагӀа дойла, я сагӀа, ах цара дага лаьцнарш де, Дала сагӀа дойла. نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن. Рамзан-Хьаьжин шен вешин тӀе доккхуш долу сагӀа Дала сий салтан кхачош къобал дойла. Ахьмад-Хьаьжин фонда. أحمد الحاجي. Хьан гӀазот къобала дойла, лаара тхуна хьо гойла, хьомсарчу лаьтта. Лало кес-кес ма ло, хӀора ден хьа а ма кхачай, доккха гӀуллакх ма ду аш. Халонаш хила залайра, толамна кхечира зама, Ахьмад, хьо толира Далла.